Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon angni salantini A·chik Koborona. Indakemingna da·alde anga na·simangna uan gitalgipa update koborko ra·baenga. Na·simang sakantian nikna gita man·enga ua screen-o donggipa video clips-ko. Indakemingna uan Sonapur, Assamo ong·gipa obosta, jekon aganode Assam Meghalaya simario ong·gipa obosta. Uan mongma mangsako so·otemingna, je sikar ka·giparangan mongma mangsako goemingna, uni sindurko ra·sotemingna ba den·sotemingna ra·angaha. Indakna da·ode uara mejani 12 tariko ong·gipa obosta, unigimin Assam Police aro indake Wildlife-ni manderang ba Forest Department-ni manderang ua je mandean ua indake sikar ka·aimingna ua mongmako so·ote ba goemingna sindurko den·sotemingna ra·angachim, ua manderangko mejani 12 tarikoni kingking sandianiko dakaha. Indakemna uan June jani 2 tariko uamangko saksako rim·na gita man·aha. Indakemna uan Assam Meghalaya simaari ong·gipa reserve-oniko je mongmakon so·otachim, indakemna da·ode Meghalayani saksa sikar ka·gipa mandeko rim·na gita man·aha. Aro ua mande baksa silai bolsa aro indake dingtang dingtang dakgipa sikar ka·gipa bosturangko man·a aro mobile ge·gni man·a. Indake dingtang dingtang dakgipa iano bosturang donga, iarangko na·simang sakantian nikenga video clips-ko. Indakemna anga da·o na·simangna ia kan·dikbegipa video clips-ko joljol mesokanganiko dakangen. Indakemna uan saksa Meghalayani sikar ka·gipa mandekode rim·na gita man·aha aro uamang baksa adita sakrangan dongkuenga inemingna Assam Forest Department-ni ba police-rang agananiko dakaenga. Unigimin uamangna aganenga, da·o mikkangchiba chinga iako sandiangkugen, sawa sawa uan baksa donga, gimikkon chinga rim·aniko dakanggen ba sandianiko dakanggen inemingna. Indakemna niangbo na·simang kan·dikbegipa video clips-ko anga joljol na·simangna mesokangna gita namnikenga. Indakemna iako mesokatna skang indake aganna gita namnika. Jerangan na·simang angni YouTube channel-na re·baemingna ba Facebook-ona re·baemingna iako niengachim, na·simang follow ka·kujade follow ka·e donangbo. Aro jerangan YouTube channel nienga na·simang subscribe ka·kujade subscribe ka·e donangpachina, na·simang sakantikon momolataniko dakaenga. Niangna an·ching joljol kan·dikbegipa video clips-ko. কি ক'ব? 12 মে'ত মানে যোৱা 12 মে'ত যিটো আমাৰ হাতী দুৰ্ভাগ্যবশতঃ চিকাৰ হৈছিলে, সেইদিনা আমি 12 তাৰিখে যিখিনি যাৱতীয় কাৰ্য, বিভাগীয় যিখিনি নীতি নিয়ম মতে কাৰ্যখিনি কৰি হাতীটো পষ্টমৰ্টেম চষ্টমৰ্টেম কৰি আমি নেক্সট দিনাৰ পৰাই আমি ইনভেষ্টিগেশ্যনত লাগি গৈছিলোঁ। ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি থাকোঁতে কৰি থাকোঁতে বিভিন্ন সূত্ৰৰ পৰা আমি গম পাইছিলোঁ যে চিকাৰী কেইজন মেঘালয়ৰ ফালৰ পৰা অহা বুলি। তাৰপিছত মেঘালয়তো আমাৰ কিছুমান চ'ৰ্চ আছে, সেই চ'ৰ্চখিনি লগাই আমি ইনফৰমেশ্যন পাই আছিলোঁ। তাৰপিছত ইনফৰমেশ্যনৰ বেচিছত আজি এখেতে ইফালে অহা বুলি, ক্ৰছ কৰি অহা বুলি গম পাই আমাৰ মানুহে তপাতলি বজাৰ ইষ্টাপ্তিকলা PRFৰ ওচৰৰ পৰা তেওঁক হেৰি কৰিলে, ডিটেইন কৰিলে। আৰু আছে বুলি পেলাই তেখেতৰ লগত? তেখেতৰ লগত আৰু জড়িত মানুহ আছে, সেইখিনি আমি হেৰি কৰিব নোৱাৰিম, ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ খাতিৰত আমি বিশেষ ক'ব নোৱাৰিম। ঠিক আছে, ইনভেষ্টিগেশ্যন নহ'লে হয়তো হেৰি হ'ব। কি কি পাব? তেওঁৰ লগত আমি কিছুমান হেৰি পাইছোঁ, যিখিনি আপোনাৰ হস্তনিৰ্মিত বন্দুকত যিখিনি গুলি হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰা কিছুমান সামগ্ৰী, যেনে সীহৰ টুকুৰা, তাৰপিছত এই ফটকা, তাৰপিছত এই ক্ৰেকাৰ ৰোল, এইবিলাক আমি তেখেতৰ ওচৰৰ পৰা আমি হেৰি কৰিছোঁ। নগদ ধনো পাইছে নেকি? হা? নগদ ধন কিছু আছিলে, কিন্তু সেইটো কি চ'ৰ্চ নগদ ধনৰ আমি ইমান নাজানিম। তো তেওঁৰ ওচৰৰ পৰা পাইছোঁ, সেইখিনি পৰিয়ালক হেৰি কৰি দিয়া হ'ব।